Phaide hingke tongte kaisa kothoma salane. O kothoma wngka bikari kwnini. Boro protidin mondiro khe bikha birito tonglaimani. Tai khoroksa hingke mwtai nomang sano. Te khoroksa hingke je borok phanye rono sano. Tai gwnang tai raja rono sano. Hake salaimang no boro protidin malai layo tonglayo saljake raja ajaga a mondiro phaikya khulumna hwnoi tai boto gwnang rono mang sani loi hingke raja no nuko botebo aram jage bo raja no khulumoi sanka Maharaj angla masaya manungya homni no oromangsi anu kisa rajabadi ni Maharaj no khulumoi sanka ang motai rano surika hingke Maharaj nono mangso khulumoi sano hisaka tai doa ko hnanyai naigirana hnanyai Maharaj saiklong thaka tai aboni pore hingke no kaisa dosomi hinini kaisa kwtui awang chalaimani din phaikya rajmehel a din hingke no raja mondri no saka thangradi a bikhari mangnani bisingo masato mutanyo sano te masato ano sano hingkangke mutanyo sanai to mutai ruwano ano sanai a bikhari abono to mutai reglak norok thangoi khir kaisa kothok ke songinai tai khirni tolao rangsangni puisa sigi khlaiei bono tunui redi hinai montri rokno daika tai montri rok thangainai a bikhari no tuniri ke khir hi raja rohmani chadi hinai afruke sagate masa bikhari no bo belai khushi ingkha nungle mutanyo mangsa sanu ko nung tamo man hno angle raja no sanmani ko raja ani bagai khir kothok ke songi roh kahani bo khushi khlani a khir no sakha sate kheno bo sabaliya khir bangsa sakar hoja ke raja rohma ba sabaya bara bote masa bikhari no hi nung phun chaine siri kisa ang sabali opu khani saka tai tolani je basijak abno hingke te masa bikhari saka sate hingke no bo rangsangni puisa manai thanga tai bo gwnang khawai thanga tai koyek sapta koyek mas ni pore ka hanya hai raja phaipiruka a mondiro a bikhari no nugo kha aproka raja sungka nung tamo nini banta khirohmani nungda masa kha ni sungka aproke bikhari saka masa kha Maharaj nung a khir sama jagao rangsangni puisa sikile da mangkha ni sungpur hongka no ihi Maharaj nunga khir bunya bagai ro da sa ni singka sakha Maharaj sabno te masa bikhari ro tongnai ang sa singse opungkha pungkhangke sabaya barangke bono ririkha aproke Maharaj saka nono aro akhir tolawokhe rangsangni puisa dai rohmasi ni saka bos malang siro hne hingke phaidi oro sung obono busi lanyani thangnani hingkangke sung munchu ba borok rokno sanmani da sakuk khulomoi nakhe mutanyo sanmani da sakuk abono sajago nijini buma chadi hini juroi boi togoi sar phono ogo kalayo hamjago boini bosano hingke chadi hini nyai koloi tesar wana tesang kawan hini kasangai sar phono abako ogo kalaya hamjago abo sini bura bursi rokni kogono sajago abono sanka hingke mutanyo sandi borokno ta sandi tai nung jesa mutai jesa dora mono phono bishas khlaidi tobo nini je bishas khlaimani jesa mutai phonong thang a mutanyo no nung sandi asuk sawinyo jotana no hambai